Ya, tabi peninga. Ah, selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga aku endang tetap datai becherita kita. Anang irau ke nadai cherita dinga laban aku endang tetap bisi datai merindang kita munyi ku aku sagi agi aku bisi peluang sagi agi. Bisi maya, endur aku datai becherita kita, aku tetap datai becherita. Nyadi, nyu lama kitai nadai beperindang ba channel aku kedua iti tu laban bisi penanggul ai ke bah ba jalai endur bala kami sebuat ke enda ulih mulai kediri. Nyadi nya meh penanggul kebuah. Lama nadai dinga kita cherita. Nyadi aku nemu kita ke semampai rindu ninga ke sada nyawa ari aku ke becherita ke kita laban munyi ko komen kita ke dia. Haa nya utai ke endang sigi dikerindu ke aku laban kebuah pia reti nya kita endang sigi amat bisi pengerindu ngagai pengingat tuai ke dikenatai ke ari tiap-tiap bengkah channel ukai semina ari ku tu aja. Nyadi nya meh utai ke. Tau endar debai kitai ke peransang padah ngagai bala anak uchu ambu kitai ngambika sida sama bela ampit ningaka cherita munyi ke selalu dikenataika bala orang ke ngenataika pengingat tuai ngagai raban kitai bansa. Nyadi nyu leka kitai dulu nya diatu kitai nyu pulai ngagai cherita ke deka dikenataika aku ngagai kita ke pagi tu. Nyadi pagi tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita ini kitai jentang ba tusun ke 19. Aku nemu tu cherita ke anti-anti bala laban kebuah aku nemu aku beratika view iya. Nyadi view sida ditu peda aku uhh. Iya tu aja meh ke tinggi ke diatu bisi datai ngagai 10,000 ke sehari tu dipeda aku. Nyadi nya kebuah aku nemu kita nganti cherita tu. Nyadi ke bukai dipeda aku taja pun mayuh cherita dikenatai ke aku view iya baru ka empat 5,000 tang siti tu udah datai 10,000. Ari nya aku nemu kita sigi rindu ke cherita tu. Nyadi iya cherita jentang ba tusun ke 18 nyin kemari. Deleka ka aku naka bala sida Ganya. Nemu kita Ganya? Laki Jentang nurun ngayau ka bebalas ke orang ke udah ngelaban rumah sida iya. Udah ngalah ke rumah sida iya meh nya. Pia deka. Nyadi kenu ko cherita, sida tu udah datai ba rumah sida Ganya suba, rumah Nugung ke bendar iya. Tuai rumah dia, tuai rumah Nugung. Tang meh rumah nya udah nadai siku mensia ba rumah nya. Rumah sida nya pan udah angus. Nyadi bala Ganya ke datai lalu bemalam dia, ukai bemalam ba rumah nya, bemalam kira. Semak nya meh nya deh enggai bemalam ba rumah ke bisi karat tulang deh. Mayuh karat tulang dia. Kenu ko cherita. Nganti maya ke chukup endur sida ka mindah ari endur nya. Nyadi bala sida ke bukai nya bala sida ke ari rumah Bundan enggau orang ke rumah Rumpang kenu ko cherita nadai nemu utai tunga kiya kini patut dituju. Semina nitih ke Ganya laban Ganya. Nya sigi menua iya, iya nemu kini tunga ke patut. Nyadi hari siti kenu ku cherita, sida iya perlu ngangkat kediri bejalai nuju nitih ke singkang kaki Ganya. Nyadi amat tegal Ganya tu dipeda sida iya lebuh maya ke ngemai sida iya laban Ganya tu ke dulu. Dek nemu iya dulu, iya ngeremang jalai ke sida iya. Sida ke nitih ke Ganya nya aja umbah siap ngelelak. Nyadi Ganya ke dulu tu tadi ngerumpang jalai nya enti bisi akal-akal simpung rumput dipeda iya ke ngachau deh babas ke ngachau amat-amat enda ulih tengah iya nebas nya mansa nya ngerandang ke sida nya. Tang meh pejalai Ganya maya ke ngerandang sida jalai pan laju meh bendar sida nitih ke ari belakang kenu ko nya. Nyadi bisi enda pengarap sida iya. Ngagai Ganya tu. Kenu ku cherita. Nyadi ari endur Ganya nya, ari endur sida ke bemalam tadi nuju ngagai rumah ngagai menua ke tuju sida Ganya kira bisi menua hari udah bejalai. Kenu ko cherita nya baru sida iya bisi tepeda ke bekau-bekau orang ba sungai. Tang bekau nya ukai bekau ke baru, bekau ke lama. Nyadi Ganya lalu bejaku, Ah. Enda pelaba ka aku, kitai tu nyudah besemak enggau utai ke dituju kitai. Laban iya ke ditemu aku. Angkat tu meh ke iya ke kitai mansa mayuh enda kampung jerung ke udah dipansa kitai, kitai nadai tepeda ke rumah bukai. Nyadi sekali tu, tu bisi bekau kaki orang taja betul lama. Tentu tu rumah ke semak amat enggau menua kami enggau rumah kami ke dalah ku orang nya. Nadai orang bukai sigi orang ditu ngalah ke nya. Pia deko runding tudah Ganya tu tadi kenu ko cherita. Nyadi angka amat angka amat nya orang ke ngalah ke rumah sida iya. Pia deko. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu mupuk bejalai belubah enggai kelalu ragak. Mayuh diri ke bala sida dek nemu orang ke ari rumah Lumpang, rumah Bundan nyu dua buah rumah sida nya. Taja pa sida nya bisi udah mati suba tang agi-agi bisi sida iya ke dia. Nyadi nyu begulai enggau Ganya nya meh ke pengarap sida iya kenu ko cherita. Nyo nama deh Ganya madah sida ngemai belubah. Laban Ganya tu pan taja pia kering diatu deh. Nya nyo baru iya ke kering. Udah ke bisi pengering penegal baka nya. Iya engka nya empai entu nguji ke utai pengering penegal ke ulih baru nya. Kati ku nemu kita dini bulih suba udah ke makai asik ke dipanduk ngena kayu ke dipangka ke nital ba pun inya ke pangka ke nital suba. Ingat kita? Aa nya meh ke bulih pengering. Nyadi kenu ko cherita lama kelama sida iya bejalai dia meh sida nya tadi lalu tepeda ke ai tak bisi keruh. Haa pia deh ko ga nya jimat kitai enti kita meda ai tu bisi keruh reti nya bisi orang dulu nya. Nyadi anang enda belubah anang kelalu ngeragak kediri. Kitai bejalai laban kitai tu nunga nengah menua orang takut ke nya tak tugung rumah orang tak tugung menua orang enti siku dua enggau bepansa tauka rumah orang siti aja nadai nyadi ke penanggul kitai alah enda alah laban kitai tang enti inya tugung rumah orang nadai nemu ngelaban nya. Pia deh ko Gajah bejako enggau sida iya taja pun sida ati ka bebalas deh nemu ga Gajah nya runding nya tang ati nya sigi semampai ka. Nyadi kenu ko cherita tesubuk sida iya, sida ke nyubuk dia bela belubah lubah tak enda entu ka jauh ari pangan diri kenu ko. Enda nemu nama kebuah tak enggai jauh ari pangan diri. Laban enggai kena ampit kini enda kitai nemu. Nemu nya takut aaa nya enda ko nemu. Tang meh singkang sida enggau ganya laban nya pejalai nyubuk meda ai nya ke nyu majak balat sebalat keruh. Kenu ko cherita ambih tengindik tumit ganya. Ha? Singkang sida tadi iya ganya bejalai laju enda sida tu titih ke. Iya tu ganya bejalai nyubuk. Sida iya nyu amih ke ngindik tumbit ganya bejalai sida. Nemu kalu kalu semak kini nya enggau pangan diri tau ke nya takut. Enda ku nemu tang ke nya ko sida ditu. Nyadi maya nya kenu ko cherita tepajak sida bejalai. Nyo tak enda mukai-mukai. Maya sida iya ke majak ke pejalai sida iya, dia meh sida tak ninga nyawa orang. Tak ubas iya munyi chapuh nyawa nya deh utai nyu semak. Nyadi pia sida ninga nyawa nya ke chapuh. Pia sida iya bisi meda asap. Tadi agi jauh meda keruh ai aja empai meda asap utai ba kampung dini ka dipeda deh asap ne pia ya. Tu nyu semak pama asap nyu deh dipeda. Nyadi Ganya lalu madah apu mayuh orang tu jimat kitai pia ko Ganya. Tau enda belubah kitai subak manah namu berapa iku nya techapuh. Da deh asap nya balat amat nya nama gaga sida nya dia. Pia deh ko Ganya. Nyadi kenu ko cherita ninga Ganya tak madah ke munyi nya. Dia meh sida iya ke bukai tadi kenu ku cherita. Tak enda entu jugau. Iya ke besimpan ke laja deh ngagai sumpit sida simpan nyu besedia. Nyadi ganya tu enda sigi enda besimpan ke laja laban ganya tu enda sigi ngira diri empu ka bepatap aja. Nyadi sida bukai tu besimpan ke laja ngagai sumpit. Nyo ka deh subuk sida iya kin. Peda kenu ku cherita, bisi ke bepuluh iku orang ke duduk ngelingi api ke diidup sida iya nya. Pemayuh sida nya. Nyadi sida nya benung betunu ke babi. Kenu ko nya nama deh babi ke tunu sida iya, sida ngelingi nya. Nyadi ai ke keruh nya tadi sida ngintu babi, babi ke ka ditunu. Angka sida nya bulih babi. Kenu ku cherita, nyadi dia mega nya tu tadi lalu mansang nyubuk semak-semak. Orang nya enda ninga, enda ninga sida ganya tu ke datai. Laban kebuah enda ninga, sida ganya tu ka nyubuk deh. Kitai pama udah dulu ninga orang sigi enda entu nyarih pejalai kitai. Pedih orang ka nemu kitai. Laban kitai udah dulu ninga orang. Pama pedih orang ka angkat, kitai ngetu. Ari nya orang enda entu ka meda, enda ulih meda kitai. Nemu ngelalai-ngelalai kediri. Kenu ku cherita. Nyau kira udah semak amat sida nya tadi. Kenu ku cherita. Ganya tu laban ati ke chukup pedis. Dia meh ganya tu tadi kenu ku cherita. Lalu belanda ngagai sida ke benung mayuh dia. Kita tu ngangus ke rumah, nganchur ke rumah kami. Pia deh ku ganya. Ganya nya tang nyerauh ngapa. Enda nemu nya sida nya, enda nemu nya ke ukai. Tang laban nya munsuh ke betemu enggau sida ke semak agi enggau pendiau sida iya. Kumbai nya meh ganya lalu belanda pia kenu cherita. Nyadi munsuh iya ke benung ngemata ke tunu babi dia tadi nyu betelengap meda ganya teng kechit ngagai sida iya kia. Tang ganya kechit amat enda jugau ganya kenu ko cherita. Ganya lalu mantap pemantap. Nya. Nyadi ganya tu mantap pemantap. Sida iya laban ke mayuh bisi puluh iko kenu ko cherita. Nyadi sida lalu bereput ngelaban ganya nya mantap tudah ganya. Tang ganya amat lanchak. Nyadi enti maya sida ngua ke duko ngagai ganya kenu ko cherita pama derimbas ganya ngena duko iya nya putus lengan sida tebeleka meruko sida iya nya. Nya nyau mayuh sida iya rebah dia laban ganya. Engka bisi ke meniga udah rebah kenu ko cherita. Nyadi bala ke bukai tadi sepi utai tenda alai lanchat amat ganya lama diri ganya ke udang kechit kia de endur sida iya. Nyadi tunu babi nya dia tadi kapa enda enda deka mata nyuka angus nya. Dia meh kenu ko cherita tak enda jugau ga bala ganya ke nitih ari belakang tadi. Meda munsuh tak tegir engka nya enggai kiruh enggai lelak sida lalu ngesuh ke sumpit sida nuju bala munsuh ke agi bediri. Nyadi iya ke beserentang enggau ganya enda sida nyumpit nya laban kebuah enda nyumpit nya kenu ku cherita enggai ke ngena ganya. Nyadi bisi ke ngelima iko udah rebah disumpit sida iya. Nyadi kira bisi menua iko da ke agi iya ke empai. Nya ke betapak enggau ganya alu ka ngerari kediri. Nyadi meda dua iko nyeka lari kenu ku cherita ganya tu tadi amat alu nitih ke sida nya. Nyadi titih ke ganya dua iko nya tadi ngelari kediri bendar ganya ngagai ka sida enda telari ke ganya. Laban kebuah enda telari ke ganya, ganya tu amat tegal lah iya ngagai. Dulu dua iko nya lari kenu ko teng kechit meh ganya tai udah ngelampat ari sepiak nyin. Nya kebuah dua iko nya nyu kalat kulu kalat kili rari. Delak ganya enda lama engkechit ganya tai tengilah seduai iya ga amat tegal ganya. Nya. Nyadi kenu ku cherita dua iko nya udah ke nyu lelak seduai tundi ganya baka nya ka rari kia enda nyadi enggai nyadi rari ga endur ke nunu babi tadi laban bala ganya sigi udah mayuh din. Tak ngiga ngelimpang kediri tang seduai tu uji enti bepechah bisi seduai idup. Seduai tu enda bepechah nyadi ganya tadi nundi seduai. Nyu kepuas-kepuas seduai nyu sengah-sengah ganya perlu mumpung pala seduai nya betundi ganya baka nya. Udah pala dua iko nya dipumpung ganya rebah dia meh. Tang nadai ngemai berita siko sida bisi sepuluh iko ambih. Tiga udah rebah laban ganya ke maya ke kechit ba endur ngidup api tadi. Ganya lalu naban kepala dua igi nya pulai ngagai endur sida ke tetemu ke munsuh ba endur ke ngidup api nya. Ganya tu tadi engka ingat ke tunu tunu babi nyedin tadi deh. Iya meda orang nya benung nunu babi. Datai Ganya dia peda bala Ganya nyudah kesingam makai tunu babi iya ke ditunu bala munsuh dia tadi. Nya nyudah kesingam ja sida. Nyadi nya kudu orang mansau lelak dek ngagai munsuh deh empa. Pia deh ko sida nyengkuam deh ngasuh Ganya makai nya dia. Nyadi nama deh Ganya lalu ngengkah kepala dua igi nya begulai enggau tubuh munsuh ke empai dipumpung tiga iko rebah dulu tadi. Iya temu iya ngia. Nyadi iya ke mati disumpit orang nya. Ni ku sida iya. Sapa ke nyumpit nya ngempu iya kenu ku cherita laban enggai lelak kebuah sida ke bukai nyumpit tadi. Ganya tu enda endang sigi amat ngemantup ke ati pedih amat meda rumah sida ke udah dalah ku orang. Nyadi kenu ku cherita. Sida iya dudi ke bukai. Sida iya lalu duduk dia ganya empai iya mumpung pala ketiga igi iya ketiga iko dulu rebah rebah iya tadi. Nyadi pala rengkah ke ngimbai nya iya lalu enggau orang makai tunu babi dia dulu. Nya amat nyuka angus lah. Nadai orang ngemata kenu bebunuh deh. Kenu ku cherita. Nyadi iya ke empai ditabak ke api lalu tabak sida ke api neh nasib ga api enda rara sida iya. Laban bala ganya tadi meda ganya ngagai nya kin temu dua iko aja enda enggau lalu ngereja nya da ngereja tunu babi nya. Nyadi kenu ku cherita nama deh sida makai tunu babi dia nyu kenyang meh sida iya utai ke nyu sada ada makai utai udah ulih orang neh nadai kiruh ngiga agi neh. Nyadi tembu sida iya makai kenu ku cherita sida iya sehari nya enda mindah ari endur nya. Lalu ngaga langkau dia lalu ngetu dia. Ya. Laban ke udah bulih gaga ke utai ke udah ulih sida iya. Nyadi ngaga nya lima igi udah ulih ga nya ditinggal ke dia dulu pumpung pala tiga iko entah dek dipegulai ke enggau kedua iko nya lalu lima ga nya dia. Nyadi ngan sida bukai entah dek iya ke nyumpit si bisi lima iko ke ulih sida iya. Nyadi dempu sapa ke nyumpit entah dek kenu ko cherita. Nyadi pala nya pada pumpung lalu tinggal ke dia. Salai sida iya ba api nya meh nya udah sida badu nunu babi nya dia. Salai sida dia pala nya. Ha. Nya nama deh sida iya bemalam dia kenu ko gaga amat meh sida iya. Mujur amat udah bulih sengkalan meh pama iya baka nya deh. Maya ka nurun ngayau betemu enggau munsuh lalu ambih nadai tepadah kediri kenu ko cherita. Bala sida nya tadi enda nemu nama pengawa sida nya ukai ngasu sida tu. Maya ke bulih babi tang sida nya bisi nunu babi dia. Enda nemu sida tu ka nurun ngayau, nemu sida nya sigi nyumpit diri, nemu nya ngabah panjuk enda nemu. Tang sida tu nadai bebai ke uduk dia enda ukai ngasu. Enti ngasu bisi ngemai uduk. Nyadi sida nunu babi dia. Nyadi kenu ko cherita. Sida iya nganti hari ke malam bemalam dia udah nya hari tawas sida iya ka mupuk bejalai. Napat ke dikira sida iya rumah munsuh tu sigi enda jauh ari tu laban kebuah pia kitai ke meda sida tu bejalai kitu. Sigi nadai jauh rumah munsuh sema sida iya ngasu buru sema sida begiga. Reti nya enda jauh ari tu. Pia deh ko runding sida iya. Amat munyi ku deh nyiga nya. Sigi enda jauh rumah ari tu. Pia deh ku sida iya. Nyadi sida iya mupuk bejalai belubah-lubah ngiga kini ke tunga rumah munsuh nya. Nyadi dikira sida iya sema iya agi bisi munsuh nya derumah din engka nadai mayuh. Laban nya udah bisi sepuluh iko. Iya ke udah mati laban sida tu. Pia deh ko. Ya. Nyadi enti iya sebuah rumah, enti enda entu panjai engka ka ne nadai agi orang ke kering tegal da rumah din. Pia deh ko runding sida iya. Nyadi nadai entu pegaut kena, nadai entu perumban. Au, pengila lusa terengkah ba rumah nya nadai mutai ngachau, nadai utai dikenangi. Pia deh ko runding sida ganya tu tadi deh amat eh. Ti rumah enda panjai tentu nadai agi orang din. Nya orang nya udah dia magang. Enda nemu nama pengawa orang nya dia. Nyo leka kitai dulu. Sida tu tadi sida ganya tu ke bejalai. Diatu kitai nyau ngenang bala munsuh ke derumah din deh. Orang ke ba rumah din ngenang nganti bala sida ke nya ke mulai kediri. Nyadi kenu ku cherita. Bala sida nya tadi ngabas panjuk kenu ko. Nyadi kebuah sida nyu beraban mayuh bekenya laban menua sida nya bisi udah dikachau munsuh bukai. Nyadi nyu enda berani bejalai kediri orang ke dia. Ari nya sida nyu bebebai babas ke panjuk te. Nyadi enti siku dua enggai sida iya. Nyadi ngemai bala mayuh. Aa nya kebuah sida nya mayuh tau bisa sampai nya sepuluh iko babas ke panjuk laban ke takut bebai ke bala mayuh. Nyadi mayuh ku jaku ambih ke sida laban ganya kenu ku cherita. Nyadi ba rumah sida tu din ba endur sida tu endang sigi mayuh buah rumah. Nya iya ke sepuluh iko nya kenu ku cherita sida nya angka gumpul ari siti-siti buah rumah nya deh ke begulai. Enggau sida iya laban ke balat enda dikachau munsuh. Ari nya kenu ko cherita sida tu lalu begumpul bemayuh peka nya. Tang rekan tu nadai enggau sida iya dia. Enti rekan tu nadai entu utai dikenangi nya dipelaba ke ukai rekan iya ke ngereja ke si nama tu iya ke dibunuh sida tadi deh ukai bala sida rekan. Ari nya kenu ko cherita sida iya nya tadi nganti bala sida ke pulai ngabas panjuk. Nyau selemai-lemai nadai ga datai. Nyau tawas ari anti datai nadai ga datai. Apu pia deh ko sida tu. Anti tu bulih babi agi menua tiga iko. Enda patut ga sida tu ngelama nya. Ngabah panjuk. Ati tan alai intu din bai pulai ga kitai terumah tu mayuh. Pia ga ko sida inya dia tadi. Kenu ko cherita. Nyo nama deh meda orang nya ke nadai datai. Dia meh sida tu tadi laban nadai orang bukai ke dikarap orang ke ba nudung nya. Endang sigi tuai rumah rekan nya. Dia meh sida lalu padah ngagai tuai rumah rekan. Datai meh sida kia kenu ko cherita. Sida lalu ngangau. Oh unggal. Bisi terumah dik. Iya deh ko. Laban amat lancat orang ke ba rumah rekan tu. Ninga te bisi nyawa orang ngangau sida lalu pansut. Bisi nama deh. Nama utai. Pia deh ko. Lapa deh. Kita ngagai munsuh. Pia deh ko. Tuai rumah rekan. Iya empu ke nyaut ne tadi peda kata. Nyadi kenu ko cherita ninga rekan enta merak nyaut buku nya. Akai tusah kami tu. Pia deh ko bala kami ke ngabah panjuk. Tu nyau udah kedua hari kemari sehari hari semalam malam tu masuk kedua hari enti hari tu lemai lagi. Lalu empai pulai. Da pelaba ka aku bisi utai ngachau. Pia deh ko. Sida nya tadi ngangau ke rekan deh. Nyadi tu minta saup, minta jaga, minta tulung deh. Tusah kami tu ngiga sida nya. Pia deh ko sida ke ngangau tadi. Iya lapa deh. Enda patut ka enti nyu sepuluh iko tau mati magang. Enti te bisi munsuh ngalah ulih sida ngerari kediri. Ukai nya te manuk sayat magang ga kita nya dia deh. Pia deh ko rekam. Iga ga siku nadai ga terari kediri enti nya laban munsuh. Kati ko enda meda laban kami. Pia deh ko rekan nya. Peda deh kami. Ni rumah orang ke berita benama degagai kami. Ni iya laban kami. Kami serumah aja nya. Nya kita ngemayuh nya dia deh. Nangi ke utai ke bisi ngelaban kita kedua tiga iko. Pia deka rekan ngering diri kita. Antai je bangat enda alah. Nya baru kitai madah nya empai deh peda munsuh udah sebut bisi penusah enda alah. Anang baka nya kitai kanak lelaki tu. Gaga orang alah menua kitai tu ila. Pia deh ko rekam. Ati kita majak baka nya. Asuh pulai kitu tuai kita. Tang begulai begempung enggau aku ditu magang. Ngambi ke nyamai agi. Tenda tetan ke kita dia. Nyu minta tan ke aku ditu magang. Minta padah, minta tulung. Pia deh ko rekan. Rekan tu kenu cherita mangah rengkal. Rekan udah bejaku munyi nya. Sida ke ngangau ke rekam tadi lalu enda pansut ke jaku lalu mulai kediri lalu madah ngagai tuai rumah sida iya utai ke nyadi lebuh maya ke minta tulung rekam. Kenu ko cherita. Nya nama deh. Maya nya rekan tu ati iya enda nitih ke jaku iya nya eh. Iya enggai enda bejaku besai enda bejaku mangah langkah nya peransang iya. Munyi ke enggai nya nulung tadi deh. Kenu ko cherita. Munyi ke enggai mantu sida iya. Tang mudah sida nya ke ngelari kediri mulai kediri ukai ngelari kediri iya lalu ngerah sida serumah iya. Ngemai bejalai ngagai rumah orang ke ngangau ke nya tadi kenu ko orang nya ke minta bantu datai kia meh kati ko enggai deh. Nyadi sida iya datai mantu kin debai ke engka bala ka enggau tadi. Nyadi de pelaba ke sida iya sigi amat munsuh mengachau. Enti ukai munsuh enda patut enda pulai. Enti iya bulih babi tentu debai pulai sida nya mayuh dia. Enda akan ngali di kampung din. Pia deka runding sida nya. Nyadi rekan lalu nitihka sida ke bepadah nya tadi. Kenu ko. Nyadi datai di rumah sida ke bepadah tai nusi jaku rekan nya. Tang empai entu lama sida udah ngenang jaku ke tusi reka tusi bala ke bepadah. Rekan lalu datai ngemai bala ke iya. Nyadi ka ku kumbai sida bula. Jaku ke disebut bala ke bepadah tadi meda rekan nya kumbai enggai nulung bisi datai kia nya. Nyadi bala sida rekan kenu ko cherita tan niki ke rumah datai dia lalu nuduk diri empu ba ruai tuai rumah. Nya nama deh sida iya duduk dia. Nyadi laban nyu bepadah ke rekan bisi datai dia. Kengka sida ke berundung dia kenu ko cherita mayuh buah rumah nya dia. Berundung dia. Sida lalu bepadah ngagai sida ke berundung dia, Tak deka ngau ke magang tuai rumah ke bisi dia enggau nembiak. Nyadi kangau sida tuai rumah Enturan, tuai rumah Dana, tuai rumah Kusing. Sida iya nya tak bela begelumu ba tuai rumah Melapi. Au bala nembiak tuai rumah Melapi ke bepadah tadi kenu ku cherita sida bela datai kia magang. Nyadi nya ukai jauh. Sida nya bela ba genturung pendiau dia. Nyadi enti maya sida ke ngabah panjuk entara amat ga bala sida nadai datai bebebai nya begulai ari rumah siti rumah siti enta deh nya ku nya. Nyadi meda ke nadai datai orang ka nembiak rumah Melapi nya ke padah ngagai rekan kin tadi kenu ku cherita. Nyo sida nya meda rekan bisi datai dia tuai rumah rekan deh bisi datai dia sida nya senang ati tampak mua lalu becherita utai ke nyadi ba sida iya. Nyadi maya nya nyu mayuh meh sida begulai. Dia aja udah empat buah rumah ditambah enggau orang ke rumah rekan nya bisi mantu kia. Tang ukai semua rumah rekan bisi datai mantu kia. Pia deh nya kenu ko cherita. Nyadi maya nya sida iya amat bemalam dia dikira sida iya hari siti baru sida iya ka ngabas ngagai Endur sida ke ngabah panjuk nya. Laban orang ke terumah Melapi nya nemu kini tunga sida nya manjuk. Nyadi sida nya udah datai dia magang. Sida tu tadi enda berani. Sida serumah empat buah rumah nya ka ngabah nyekin pun enda berani. Enggai enda minta tulung tuai rumah rekan. Nya. Kitai udah empat buah rumah pun enda mau tai kenangi ke. Nepiak kita tang orang tu enggai enda madah ke tuai rumah rekan. Nyadi hari siti meh sida ka kin laban hari siti nya sida begelumu dia. Laban sida tu sigi ngira munsuh nya ngalah sida dia mayuh deh. Aa nya kebuah enggai enda bepadah mayuh nya. Nya leka kitai dulu sida tu udah begumpul ba rumah Melapi dia. Nyadi kenu ko cherita. Diatu kitai nyau ngenang bala sida ganya ke. Udah bemalam ba endur sida ke nunu makai tunu babi munsuh nya, sida lalu mupuk bejalai. Tanda berasai kenu ku cherita, dia meh sida tu tadi tak rembus ngagai siti dundung rumah endang sigi amat mayuh ga rumah nya. Panjai diri ga rumah nya. Nyau empat iti rumah dia nyau melintang melintang kin kitu rumah empat iti langkah tanah enda chukup endur bebaris deh. Empai iti rumah dia. Kenu ko cherita. Apu. Pia deh ko ganya. Patut meh orang tu talah ke rumah kami nya suba. Peda pemayuh orang tu. Enti nya dep saup ke sida dini rumah tan deh. Peda kita pemayuh nya. Pia deh ko ganya. Nyadi, mati meh kitai laban orang tu deh. Bekeni mengalah ke tu rumah tu ngemayuh nya. Ngai ga sebuah rumah tu ngai enda begulai genturung dia. Pia deh ko ganya. Nyadi. Sida berunding. Nyadi udah sida meda rumah nya, sida lalu ngelalai kediri, berunding baru, ukai te berunding nganti maya ke chukup endur ngayau tu, endur ngalahka rumah tu. Berunding bekeni ku gaya ka ngalahka rumah nya laban rumah nya nyu mayuh. Ukai ta sebuah rumah aja. Nyu empat buah rumah dia. Da peda sida empat buah rumah. Nyadi rumah rekan ke udah datai dia dikangau ke orang deh. Enda sida nemu nya kumbai sida empat buah rumah aja lima eh ke bendar iya. Nyadi bala sida tu tadi nganti hari siti endur sida tu ka nurun ngabas endur sida bala rumah Melapi nya ke ngetan panjuk tadi. Nyadi bala sida ganya nganti ke berunding nyu udah laban udah tepeda mayuh rumah nya bekeni ka ngalah ke rumah nya nyadi sida iya pan bemalam enda jauh ari rumah nya ga. Nung kira baka langkau pemasuh. Tang ma siti utai ke ngachau kitai jam kitai pa nyau bemalam udah 32 minit nganti kitai mega. Nyadi peninga au cherita ini kitai jentang ba tusun ke 19. Leka ka aku ditu, nyadi tusun ke 20 kitai ninga bekeni megaya sida tu. Ka ngalah ke rumah ke empat buah nya, jentang tu nadai enggau tu nadai enggau orang ngayau. Tang bekeni ku sida ulih ngalah ke tu enda ila nyadi ba tusun ke 20 kitai ninga iya. Nyadi tusun ke 20 pegila kitai ninga, nyadi ku minta bala kita ke bedau subscribe au minta kita subscribe, like and share. Ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita ba channel aku kedua iti tu aaa ngambi kitai ampit ninga ke cherita utai ke nyadi ba aki ini kitai ke dulu kelia lebih agi ngagai nembiak mansang baru ngai ke utai tu nyu nadai nyu puna sida bepeda ke TV aja ila au aaa nya kena ku ngujung jaku aku. Aku meri selamat bejalai ke pengawa selamat ngulih ke utai gerai gerai selalu Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih peninga.